mbopv. Aengx hliangv mbopv. Lauh haic mv hliangv aqv, mv haih hliangv loh. Aengx gox daaih nzuonx mv duqv nyungc hliangv aqv. Hnyouv wuom jorm hluqv liuz yaac aqc duqv hliangv. Cun biei maiv ndutv, hluqv ndongc hluqv lauh yaac maiv ndutv, hluqv dangh yaac maiv ndutv. Mbuo hiuv duqv haih haaix nor hliangv nor mbuo mbuox yie oc. Bun waac daaih mbuox yie. Naaiv bungx saeng-fuqv oc. Ok, hnangv nor, laengz zingh oc, mbuo mangc jienv mangc gaax oc, laengz zingh camv. Mv nzunc mangc gaax oc, mangc gaax hliangv hnangv nor. Nzuqc guaih siepv nyei, mv nzunc zoux duqv horpc. O, nyei hnoi nzunc zoux maiv horpc daaih. Meih zuqc zorqv muoz-ziux daaih dangh jienv. Wuov nzaaux ziangx daaih hnangv nor, hliangv ziangx daaih hnangv nor. Deix maaih i dauh yiem naaiv hliangv deix ba'naa ba'nyiec nyei lorqc. Liuz mv gaengh paaix, zuov jienv yie hnoi nyanc daaih paaix daaih hliangv.